Faatalofa atu Samoa i lenei afiafi. Faatalofa foi i le faafofoga tapuai a le Ekalesia i Samoa nei ma atunuu e mamao. Faamalo le galulue, faamalo le pale, faamalo foi le tapuaiga a le au matutua i aiga. Mapu maia i falega mo le tatou tapuaiga i lenei afiafi. O le a tatou tapuai atu i le Atua. O ai ea se alu ae i le mauga o le Alii? O ai se tumau i lona afioaga paia? O le ua i ai lima mamā ma le loto mamā, o le ua le naunau lona loto i le mea faatauvaa ma ua le tautō faaoleole, na te maua le manuia mai le Alii ma le amiotonu mai le Atua o lona faaolataga. O le tupulaga lena e sailiili ia te ia, o e saili fofoga o le Atua o Iakopo. Si o tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Atua faavavau e, le Tama le Alo ma le Agaga Paia, le Atua o le alofa fua ma le alofa mutimuti vale uma lava. Le Atua o le filemu, o le amiotonu, a o le ala, upu moni ma le ola. Sauni lou atunuu i la matou tapuaiga afiafi, se i momoli atu o matou loto i lau afio e ala i le taulaga faafetai. Afio mai le Alii e, mafutaina i matou e lou Agaga Paia, ma faatumuina lo matou gaogao i lou tumu atoatoa. Ina se i o matou lagonaina le faatauvaa e ofoina atu lenei tapuaiga ma le faamaoni, e fai ma o matou sao i le faasilisiliina o lou Suafa. Ia iu lenei tapuaiga i lou lava viiga. E ala ia Iesu Keriso, le Alii ma le Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. O le tusi filifilia o lenei aso e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, o le Tusi a Galuega. Galuega a lau Aposetolo i lona mataupu e 25, o le fuaiupu muamua e faagata mai i le 12. Galuega i lona mataupu e 25, o le fuaiupu muamua e faagata mai i le 12, ae ou te faitauina nisi o fuaiupu. Faafofoga maia i nisi o Afioga Paia a lo tatou Atua. Ua nofo foi o ia ia te i latou pe na o le 8 po o le 10 aso, ona alu ifo lea i Kaisareia, o le taeao ua nofo ai o ia i le nofoa faamasino, ma fai atu ia taitaiina mai Paulo. Ua oo mai o ia, ona vagavagai ai lea o Iutaia o e na omai i Ierusalema. Ua molia Paulo i mea tele ma le mamafa, ua latou le mafaia ona faamaoni. Ua fai atu Paulo i lana faamatalaga, Ua ou le agasala lava i le Tulafono a Iutaia, po o le malumalu po o Kaisara. A o Feso ua loto o ia e faafiafia atu i tagata Iutaia, ua fai mai o ia iā Paulo, Ua e loto ea ina e alu ae i Ierusalema, ia faamasino ai oe i nei mea uma i ou luma? Ona fai atu lea o Paulo, O lo o tu nei au i luma o le nofoa faamasino o Kaisara, e tatau ona faamasinoina ai o au. Ua ou le faia lava se mea le tonu iā Iutaia, ua e matuā silafia lava. Auā afai ua ou amio leaga, po ua ou faia se mea e tatau ona ou oti ai, ou te le musu lava ina ou oti. Ae afai e le moni se tasi o ia mea ua latou molia ai au, e le mafaia ona tuuina atu au e se tasi ia te i latou. Ou te valaau iā Kaisara. Ua fetautatalaa'i Feso ma e pule, ona tali mai lea o ia, Ua e valaau iā Kaisara, e te alu lava iā Kaisara. Ia faamanuia tele mai le Atua iā i tatou, faitau ma faalogologo i nisi o ana Afioga Paia. Ia tumau atu pea ia te ia le viiga o le mamalu ma le pule aoao, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O nai mafaufauga faaleagaga mo i tatou i lenei afiafi, e mulimulitai pea i le Tusi Faitau Aso o lenei aso. Galuega i lona mataupu e 25, a ua ou faaaogaina le fuaiupu e 10 e fai ma matua. Ona fai atu lea o Paulo, o lo o tu nei au i luma o le nofoa faamasino o Kaisara, e tatau ona faamasinoina ai o au, ua ou le faia lava se mea le tonu iā Iutaia, ua e matuā silafia lava. O le manatu autu o lenei aso e tusa o le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, finau le sao i luma o le pule. Finau le sao i luma o le pule. Autu o le vaiaso, taimi o le uluai ekalesia. Taimi o le uluai ekalesia. A o lenei lava aso, finau le sao i luma o le pule. Na fesiligia Abraham Lincoln e le latou vaega i le taimi o le memela o le tau o le Civil War, po o i ai ma auai le Atua i la latou itu. A faafaigofie lea fesili, po o au le Atua ma i latou? Po o sao ma amiotonu la latou mea o lo o fai, aemaise o le taua o lo o latou feagai? A o le taua e tetee atu ai i faiga le alofa o pologa o lo o feagai ma nai tagata uli. Fai mai le tali a le tamaloa pe a faasamoaina, Ou te le o popole po o i ai le Atua i le tatou itu. A o lou popolega tele, po o tatou i ai i le itu a le Atua, aua e sao ma tonu le Atua. My concern is not whether God is on our side. My greatest concern is to be on God's side, for God is always right. Ae a fesili, faapefea ona tatou iloa o lo o tatou i ai i le itu a le Atua? O le itu o i ai le alofa, o le mea o i ai le amiotonu ma taoto ai le sao, o le mea o i ai le filemu, o le mea e manuia ai tagata uma, o le itu lena a le Atua. O le faanaunauga lea o lea taitai lauiloa ina ua tulai mai e mea ma Peresetene o le Malo tele ina ia taofia faiga le alofa ma faiga faailogalanu o faiga faapologa o lo o taotaomia ai le ola saoloto, le ola fiafia ma le va fesootai o tagata. O lana finauga, e le sologa lelei se Malo e saoloto isi, ae pologa isi. E saili le amiotonu ma saili le saolotoga i le mea ua finagalo ai le Atua, ae le o le loto o le tagata. O le finauga foi lea a le aposetolo Paulo, na ia finau malosi ai ina ia momoli lana mau ma faia lana faamasinoga i Roma, i luma o le Emperoa, ina ia saili le amiotonu ma le faamaoni o lana mau e tusa o moliaga sese ua molia ai o ia. Ame lava i le mea e gata ai le mea e aumai ai le faaiuga, pe malo pe faiaina lana mau ma le finau, ae ua tau lona manao. Saili le amiotonu. A o moliaga e mafua mai le inoino ma le loto tiga o tagata o le lotu Iutaia i le talaiga fou ua liliu ai Paulo ma le talalelei, le talalelei ia Iesu Keriso. I la latou vaai, pei ua mea le aposetolo ma le talaiga fou ua na same'u le filemu o le nonofo lelei o tagata. I le manatu foi o taitai o le lotu Iutaia, o le faatupulaia ma le mulimuli ma le liliu o tagata ia Paulo ma lana talaiga, o le lamatia foi lea ma ono tulai mai ai ni feeseeseaiga e tetee atu ai i pulega a Roma, aemaise foi o le teena o le lotu Iutaia. A toatele foi tagata e fuli mai tua ona o le talaiga lea, ua faaitiitia foi le taupulega ma le paoa e uu e taitai o le lotu Iutaia. Naunauga la o Paulo ina ia tulai i luma o Kaisara ma le faamasinoga i Roma, e matalua le seuga. Muamua, e i ai lana aiatatau na te talosagaina ai sona avanoa e tulai ai i luma o le faamasinoga maualuga a le Emperoa. O ia o le tagatanuu po o le sitiseni Roma. I lalo o le Tulafono Roma, e i ai le aiatatau a so o se tagatanuu o Roma e talosaga ai i se faamasinoga ma tuu atu le avanoa e tali mai ai ona moliaga. Lona uiga, e le mafai, le mafai ona faia se faaiuga pe faaoo se sala i se tagatanuu Roma e aunoa ma se faamasinoga. E malamalama lelei Paulo i so o se vaipanoa o le Tulafono ma le ola ai o tagata i lalo o le pule faamalumalu faa-emperoa. Mafuaaga lona lua o le naunau o Paulo ia oo i Roma, ou te taofi o le manatu taua lea o le aposetolo, o le faataunuuina lea o le finagalo o le Atua ma le faaaliga e pei ona faailoa i le mataupu e 23 fuaiupu e 11. Fai mai le faaaliga, Paulo e, ina faalototele ia oe, auā e pei ona e molitino ia te au i mea i Ierusalema, e tusa foi ona faapea ona e molimau ia te au i Roma. Tulai e finauina le mea moni, finau le mea sao. A silasila i le tusi faitau o le aso, e tu maualuga le talosaga a Paulo i le fuaiupu e 10 ua fai nei ma matua. O lo o tu nei au i luma o le nofoa faamasino o Kaisara e tatau ona faamasinoina ai au. A o le fuaiupu e 11 ma le 12, ou te valaau iā Kaisara. O le valaau iā Kaisara, o le valaau a le toa ua na lu'iina le malosi o Roma, se i fofola le fala ma fesagai malosi o le Atua, o le faauluuluga ma le faaao o mataupu ma le talalelei o lo o molimau ai Paulo, ma le malosi o puleaga faalelalolagi, o le aa ma le pogai o ona moliaga. Se i faailoa atu, e leai lava se isi malosi e sili atu e matautia le Atua i mea uma, o le sao lea o lo o manatu Paulo e tatau ona finauina. O le valaau la a Paulo ia momoli ma oo lana mau i Roma, ave le mataupu i le mea o lo o lipoi ma fai ai upu o le Malo. Se i maimoa ma faafofoga le atunuu ma le lalolagi atoa i faaaliga o vavega silisili ese o le Atua. Se i faapupula ma faamalamalama ina ia pai atu le talaiga i tulimanu pogisa o le malosi o puleaga faaletagata. A o le valaau e tatau ona faanatinati le tali mai e iloa ai le taua o le mataupu ma le mau a le aposetolo. Na iloa lelei e Paulo o le taunuuga o lana mau e oti i Roma. Afai foi i Ierusalema le faamasinoga, e oti foi. Ae a oti i Ierusalema, ua le tau le feau na valaauina ai o ia. Ae na naunau ia oo i Roma, e i ai foi tagata e tatau ona oo atu i ai le talalelei. Tagata o lo o galala ma matelaina e tatau ona faainumia i le suamalie o le talalelei ma le tala o le ola. O Paulo o le tagata ua loto atu, ua tapena ma le fiafia e sosofa le maemae ma le matautia o le lalolagi i lena vaitau. Ae sosofa i le talalelei ma le suafa manumalo o Keriso, tagata lototele. Fai mai le faaiuga a Efeso, Paulo, ua e valaau iā Kaisara, e te alu lava iā Kaisara. Malosi o le finauga a le tamaloa e finau le sao, finau le mea moni. A o foliga vaaia ia o le mana lilo o le Agaga Paia e faaaogaina ai so o se tagata ina ia faataunuuina le finagalo alofa o le Atua ma le lalolagi. E faaaogaina mai totonu o mea faigata o le ola ina ia tupu mai le manuia mo tagata e tutumau ma faatuatua pea i le alofa laveai o le Atua. Ina ia maua e tagata uma faamanuiaga o Lona alofa tunoa. O le galuega e faaaogaina ai so o se tagata e oo lava i faigamalo ma pulega malolosi o le lalolagi mo le faataunuuina o le amiotonu a le Atua. E le o se lagolago i le pule sauā a taitai, a o se faamanatu o tiute ma tofiga e ao ona faatino mo le Atua ma Lona finagalo alofa e faatino ai le amiotonu ma faaalia ai le mea moni. A o le faamoemoe laualuga lea o Luka na ia faamauina ma faamaopoopoina ai lana tusi i galuega a le au aposetolo. E molimau ai le galuega mana a le Agaga Paia ma le faatuputeleina o le uluai Ekalesia i lea taimi, aemaise o le faatupuina o le malosi ma le fatu o le tagata ua loto atu i lona valaauina. Taimi o le uluai Ekalesia, o taimi na manaomia ai ni fatu e pei o ni liona, e tutū i luma o tupu ma tali atu ma le loto tetele, latou te le i faafetia le suafa o Iesu. A o le tasi lea o molimau ola o le atamai ma le silisili ese o le galuega mana a le Agaga Paia, na te faaaoga ai le malosi ma le pule a Malo o le lalolagi i le faasalalauina o le Talalelei. Lea e iloga ai Paulo ma lana galuega talai i nuu ese. Na manatu ai lava taitai saua o lena vaitau, aemaise o tagata lotu Iutaia, latou te mafai ona taofia ma faamateina le susulu ma le sosolo atu o le Talalelei ma le Ekalesia i totonu o malosiaga ma le pule saua faaletagata. O se faamalosi lea ma se feau taumomoli a le Talalelei ma le atunuu Samoa i lenei afiafi ma le faafofoga maua a le Ekalesia. Ina ia tatou tulai ma le loto tetele e faaalia le silisili ese o le Atua, aemaise lava o taimi e luitauina ai lo tatou valaauina. Pe tatou te tutū ma lagolago i le mea moni ma le amiotonu, pe tatou te faamalie tagata ma faamalie o tatou lava manao, pe a mea foi tatou ma tagata matamata i mea o lo o tutupu, ae leai se galuega alofa e faia. Ua ou manatua ai upu a se tasi o toa tautaua o Amerika, Martin Luther King, le tamaloa e iloga i le luiina o faiga faailogalanu, fai mai ana upu, The ultimate measure of a man is not where he stands in moments of convenience and comfort, but where he stands at times of challenges and controversy. A faafaigofie, faatoa iloa lou tagata moni i le taimi e memela ai faafitauli ma faigata, ae le o taimi o le solo lelei o mea. Tala o lenei taitai sa tu malosi e finauina le saolotoga o tagata uli na iu ai lava i le tagata valeina. Ae aisea e taua ai lo tatou finauina o le sao? E tatou manatua, e i ai i latou o lo o faalagolago mai lo latou malu ia i tatou o taitai. Taitai o aiga, taitai o nuu, taitai o le atunuu, e faapea foi i taitai o le Ekalesia. I latou e le o lagona o latou leo ona o le faatulagaga o sosaiete. I latou ua saisaitia manatu ma lagona ona o le pulega soona fai. I latou ua le lava le faasoa i le tamaoaiga ona ua le tafe atu i ai faamanuiaga e tatau mo i latou. Ae faapea foi i nai tagata e faigofie ona faatauina ma faaguguina e le tupe, ma ua faigata ai ona faaleo ma faagagana i mea tonu ma le sao. Ua faatauina le mea moni. Ua vaaia ma le faanoanoa i nei aso le feteenai o paoa ma le pule malosi ae feseai ai le vaega pito i lalo o tagata. Ua le iloa po o fea le sao a o fea le sese. Le sailiga o le amiotonu ua punitia i le matapeapea ma le pule ma taumaso ai le vaai i mea moni o lo o tutupu. O le sailiga o le mea moni ma le amiotonu, tatou te le fetosoa'i ai ma taofiofi le Atua i le tatou tu ma tatou faapea ane, o le finagalo lea o le Atua o lo o i nei. Taumafai nisi e mimilo mai le Atua i le mea o lo o i ai lona loto. Ua pei o se mea noa lo tatou ufiufi o mea moni, ae faatino le mea sese e pei o se mea sao, ae avea le mea sao ma mea sese. O nisi taimi e tofotofoina ai i tatou e le Atua i avanoa ua aumai tatou te faia ai mea lelei ma avanoa e faaauau ai Lona finagalo alofa ae tatou alo. Alo i le ata o le laau ma fai le sioga ae o lo o matilatila lava ona iloa le mea e tatau ona fai. Ua tatou lalafi, ua gugu e tautala i le mea moni ma le sao. Ua le fefefe tagata i le Atua. Fai mai le toeaina o Iakopo i lana tusi i le au kerisiano faatapeapeina o lenei, o le ua iloa e fai le mea lelei ae le faia, o le agasala lea ia te ia. Samoa, tatou se silasila ma vaai ma le totoa i le mea o i ai le alofa, le amiotonu ma le faamaoni ma le moni, o i ina o lo o taoto ai le sao o le finagalo lea o le Atua. O i ina tatou te o e lagolago. O i ina tatou te loto tetele e finauina, tatou te mulimuli ma usitai i ai. Le Ekalesia pele foi a Keriso, Toe silasila totoa i le faatinoga o lo tatou valaauina, po o atagia ai lo tatou finauina o le mea moni ma faasino tagata i le Alii. Po o tatou finau ma tagata ina ia faatino o tatou manao ma faaopoopo avega mamafa i luga o latou ua. Po o fai foi i tatou ma papupuni ua le mafai ai ona oo atu le talalelei ia i latou o fia maua. O le finauina o le mea sao ma le mea moni e inosia ma faasiugutua ai foi tatou e tagata. Tatou te tutū ai foi i luma o alii, o tupu ma faamasino ma toeaiina. E lamatia ai le soifua ma le ola. Lona uiga, so o se taimi tatou te tutū ai e finau le sao, ia manatua, e le na o oe e aafia ai. Ma e nofo sauni, o le a tau ai oe i upu ma tala. Ae ia loto tetele, tatou te le o finau na o i tatou e au le Atua i le mea moni, e malosi le mea moni, ae le moni se mea malosi. Fai mai Iesu, a ia tatou muai saili le Malo o le Atua ma lana amiotonu, ona faaopoopo atu lea o ia mea uma ia te outou. O lo o manaomia pea e Keriso lana Ekalesia ma tagata faatuatua e tutū ma finau i le mea moni, ma faia le amiotonu, auā o le finagalo lea o le Atua. Auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumai ai lona Atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e ia le ola faamamau. E le faigofie, e le taugofie le finauina o lo tatou faaolataga, auā na momomo ai le tino na masaa ai le toto, na tautau ai le alii i le satauro, ae le i mafai e le finau a le tuugamau ma le oti ona taofia lona soifua ma toe soifua manumalo. E le ua lava ea lena a le Ekalesia e fai ma aoaoga taua o le tatou faia o le mea tonu ma le mea sao e tali atu ai le alofa o le Atua. Ia tumau ia te ia lona lava viiga. Pe mata e talia le Alii, o le sa manua ona o i tatou. Pe a vaai i ona puapuaga, a o fetalai ua fai lenei mo oe. O le pese 133 tatou pepese ai. Pe mata e talia le Alii, le sa manua ona o i tatou. E avaai i lona puapuaga, a o fetalai ua fai lenei mo oe. E talitonu oe le avaai i ona lima na tutu'i i fā. latalata i luma o le Atua i le tatalo. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. E tolu tasi paia e le Tama le Alo ma le Agaga Paia. Le Atua lava lau afio o mea uma. O le foafoaga ma mea na e faia, faatasi ma le tagata o le palealii o au galuega. Ua matou vaaia lava lou mamalu ma lou silisili ese. Auā ua faaalia i lenei aso lou matautia ma lou mamalu. A o gasolo lou atunuu i feau ma galuega, o i latou i so o se matātā ma so o se tiute ua e valaauina ai. O le faaopooina o le mao ma le faaaeina o le gataifale, o nai fanau i a latou aoaoga ma a latou taaloga, o le tapuaiga a nai tamā ma tinā matutua i totonu o aiga. Lea ua ae manu, ua ae ma le malo feau o lenei aso. Ina ua e tapuaaoina lo latou soifua ma lo latou ola, na matou talitonu lava le Alii e, o fea lava sa o matou i ai, o i ai faatasi ma tiga ma faigata. Ae ua manumalo lau afio, ua afua ai ona o matou manumalo, ma tau ai i manu faatatauga ma mea uma na o matou fuafua e faataunuu o lenei aso. Faafetai le Alii e, auā ua e mafutaina i matou, ma e lotolotoi i a matou fuafuaga uma. E ui lava le Alii e ina i ai pea faigata ma tiga o le ola, ae le mafai le mafai lava ona aveesea ai lou alofa ma lou aao taitai ia i matou. Faafetai i faamanuiaga o lenei aso, aemaise o lou faasoa mai i ala eseese ma faailoa ia i matou o lo o e lotolotoi ma e auai i mea uma matou te fai. Ua manuia lou atunuu, manuia lau ekalesia, manuia tagata uma. Faapea foi le Alii e ona faasopo atu ou manuia i o matou aiga o salalau i so o se tafa o le lalolagi, ma so o se mea o saili ai tama fanau a le atunuu. Lea lava ua matou talitonu, o lo o e umauina pea lo latou ola i ou aao. Faafetai lo matou Matai, i ala eseese o lo o matou mautinoa ai lou faailoa mai ia i matou uma. Auā ua lava ma totoe la matou faasoa, ua le oge pe mativa i se mea tasi e manaomia. Ua pa'i tumutumu ma pa'i oooo lou alofa i so o se vaipanoa o lo matou ola. Faafetai i lou faaaogaina o lo latou soifua ma lo latou malosi i so o se tafa eseese o lo o galulue ai. A o lou finagalo lea le Alii e ia aoga lo latou malosi ma lo matou ola i so o se feau ma so o se galuega, aemaise o lo matou valaauina i le Ekalesia. O la matou tali lea e tali ai atu i lou alofa. Faafetai le Alii e, ona o aoaoga lelei a le Talalelei ua e tufa ma faasoa mo i matou. Matou te olaina ai le ma tagata ma le ma tuaoi, e ala i le fealolofaai ma le fetausiai, e ala i lo matou faasoa i taimi matou te moomia ai. O faailoga vaaia ia le Alii e, o lou galue pea i loto o lau fanau, ina ia o matou iloa ona ola i le soifuaga ua e ofoina mai mo i matou. Faafetai le Alii e, i le matalasi ma le anoanoai o meaalofa faaleagaga o lo o vaaia pea i totonu o lou atunuu ma totonu o lau Ekalesia. O le ala lea o le nonofo filemu o mea uma. Faafetai ona o le tamaoaiga o le talalelei ua matou iloa ai lou mamalu ma lou silisili ese. Maise lava o le faaolataga na tapena i le soifua o Keriso, i lona maliu ma lona toe soifua manumalo i le oti ma le tuugamau, ua matou ola ai ma le mautinoa o lo o i ou aao pea le ola o lou atunuu. Faafetai tele lo matuatua i le faaolataga, Faafetai mo mea lelei uma ua e saunia mo i matou. Ia tumau atu pea i lau afio le mamalu o le viiga ma le faaneetaga, nei ma aso uma e oo i le faavavau. A ua matou tatalo e faatoese i ou luma le Alii e, aua e leai lava se faiva e asa ma se maumau. O le atunuu agasala lou atunuu o Samoa nei. O le Ekalesia agasala lau Ekalesia. O i matou o tagata toilalo ma ua taumamao lo matou ola mai lau afio. Ua o matou atu ma le loto maulalo ua e silafia mea uma. E ola mai mafaufauga lilo o matou loto ua e faitauina. Se i alofa ma faamagalo lou atunuu ma lau Ekalesia. Faamagalo o matou tagata taitoatasi, ina ua matou iloa le Alii e, ua toilalo i matou i mea uma. Ua matou le iloa le ma tagata ma le ma tuaoi. Ua matou le iloa le ma leo ia ma lau afio. Ua silimusa i matou ona fai ma faataitaiga o mea le lelei i le ola. Le Alii e, ua e silafia lava lo matou toilalo. Ua o matou atu i ou luma ma le loto faamaulalo. Alofagia le tapuaiga ma le ifoga a lou atunuu ma lau Ekalesia. Faapalepale mai le Alii e i o matou vaivaiga. Aua foi e te aveeseina lou Agaga Paia i luga ia i matou. A ia faapupula mai pea lou malamalama e matou te savavali ai i ou ala, ma ia o matou iloa ona toe foi atu i lau afio i le salamo ma le faamaoni. A ua matou tatalo le Alii e, se i e faamanuia lou atunuu. Mata mai lava i le pulega faale-Malo i ona taitai, o pulega faale-Ekalesia i ona taitai, e oo lava i tagata lautele. Ia faamamalu mai ou fofoga, ma ofoina mai lou filemu, ina ia filemu ma matou iloa le saolotoga.